El agua ya viene encima ya. Hola amigos de Watson Marlon, les habla Julio César. Quiero darle el agradecimiento por sembrar 500 árboles con bosque nagal y además gracias por contribuir y el desarrollo de comunidades campesinas. Gracias por apoyarnos. Mira el efecto del bejuco enredador. El problema. Me gusta palmas, estos arbolitos. Miren, cuando no hay un plástico. Vale, eso no. Vale. Con un plástico. Y ya el bejuco rastrero. Y el resto pues miren, se va invadiendo. Hay que tratar de controlarlo de mejor manera. Mira, para arriba y atrás. Aquí hay unas maticas de piña. Hay 1, 2, 3, 4, 5. Ahí van, 6, 7. Alcanzo. Mira este arbolito. ¿Verdad?